Croeso i Gaernarfon. Mae Caernarfon yn hen dre. Os ydych chi'n dŵad i Gaernarfon, rhaid i chi fynd i weld y castell. Rhaid i chi gerdded ar lan Afon Menai. Rhaid i chi weld yr angor. Rhaid i chi edrych ar yr eryr. Rhaid chi fynd i'r maes i weld Lloyd George. Rhaid chi fynd i'r siop lyfrau. Rhaid i chi brynu paned neu beint yn Gymraeg. Rhaid i chi siarad Cymraeg efo pobl newydd.